DGC along men kachethapdun alo kejokdun longle ajok kachesong asai kedeng. Hamren mate West Karbi Anglong District MP kepaleji aphan ke nihang nichi penta tovar ave. DGP conference along hamphang asong atum mei kangni. Karbi Prime Time along pen kardom pajirlo. Non birta angton pen arju-ik tha. KSA Inglongpho, KSA Lumding Road, DSU, ASU, HPYA lapen penang an hamphang asong atum DGC along men kachethap alo kejokdun longle aputhak Vosik niphai 15 arni kachesong asai kedeng. Diphu Government College along online a-form kejok kepado pen anparta DGC a-website kememe mate server kememe ajok ke-ongdung DGC along kecharlidunji atum men kachethap alo kejokdun longle aphai ke-ong munak ajok kachesong asai dengpon nangkoklo pusi hamphang asong atum pen ningje renti. Kedamtang aningkan ke men kachethap atum chithi set an bonta pining ke non anta kadokave pen bang 200 ansi dolang. DGC a-principal Dr. Nirab Kumar Sharma amethang chepathek vung keklempon asai ke Karbi Anglong Autonomous Council atum langdun nangji puta ningje. NAC atum pen Hamren rongsopi arlo dolong kaselam kepangkre ajok non malom arve kethe pen subway an lang kepon thai ajok tovarpi kachelat nodaklo. Laso ajok suri suri Hamren rongsopi kevang arat atum aphan kesung angpar keso kachetong nangrenti aputhak KAT News apherangke Hondor Kro pen birta nangpale. Lake Umrengti aroi adolong lo, Meghalaya ahoi kedai anat kedo suri suri arat atum Hamren vangji pulote bangso adolong nangkapvek nangji. Bonta bangso adim along dolong kavedet lapen tovar kehingno akele kilitpik ajok ruini soselo gari motor kachelat longle. Lapu Baithalangso anat kevang atovar liputa Hamren athi barim Umtili aroi adolong kavedet ajok non malom motor kachelat un-edetlo. পানীটো যোৱাকালি ৰাতি, যোৱাকালি 4:00ত পৰা সোমালে, হ'লেও ঘৰ ভিতৰত সোমাওঁতেও 12টাত সোমাইছে। 12টাৰ পিছত আমি পলাবলগীয়া হ'ল আৰু, পূৰা ভিতৰত সোমালে আৰু। আমাৰ ঘৰটো মানে চাৰিদিশে পানী, মাথাউৰি দিশে উঠিব নোৱাৰে আৰু ইদিশেও আহিব নোৱাৰে, এই নেপালী গাঁও দিশেও যাব নোৱাৰে, মাজত থাকিলে আমাৰতো চাৰিদিশে নালা। Tovar pisi motor chelat un-e det ajok rong atok ano banghep pongrep pongthi kapon thai ansi Hamren ithi barim pen hithi kimi an kachelat me. Barlon isi adim ta non ke kilometer 2 kethom kakhomvai nang ajok auto kachethap anam anta batlaplo. পানীটো যোৱাকালিও বাঢ়িছে। এইটো পানীটো বাঢ়াৰ কাৰণটো হ'ল উমৰাংচুৰ পৰা ডেম এৰাৰ কাৰণে যোৱাকালি ৰাতিৰ পৰা আমাৰ তিনিটা গাঁও প্লাৱিত হৈছে। এই গাঁও তিনিটা হ'ল হাতীমৰা, 1 নম্বৰ হালদিখুৰুং আৰু 2 নম্বৰ হালদিখুৰুং। আৰু তাৰ লগতে আমাৰ এইফালে মাথাউৰিও ভাঙাৰ চিটুৱেশ্যন হৈ আছে। এইটো উমৰাংচুৰ ডেম এৰাৰ কাৰণে এই কণ্ডিশ্যনটো হৈছে। Hamphang asong 28 atum ASU, AAPSU, KSA, AICSU, Tribal Sangha pen chenglok penang an hamphang asong atum DGP asaihem conference hall along Vosik niphai 15 arni mei kepadopon along GGKSA pen sitame chetongdun. Labangso amei along KSA, AICSU, GGKSA atum ahin pen DGP aphan kachiningridun alam ke lapu henlo. Karbi Anglong pen angtan kecharli a-college tin along ta Karbi atum admission aphan form jokdun lapen merit list along kelongdun atum do. Sitame non malom soluk sodak kedokok ajoine admission ke-endunde atum dopiklo. Lasi DGP aphan merit list along amen kedo akorte ingjir atum aphan anke admission palong-et nangji pusi chiningridunlo. Lapen non malom soluk sodak along adai kedo atum aphan police atum nep ingnang ponbomlo. Lason ahut adai kave atum aphan kenep thapthedetji aphan puthot DGP athengno chiningridun thulo. DGP ahin pen sitame mei along kachiningridun alamthe kachekroidun alamthe chepaklang. Adai kave atum aphan nep ingnang ponchek pusitame proper investigation kepado pen aphi kelo thuji alamthe ta pachini ponthu. Anparta DGP ahin pen hamphang asong 28 atum aphan Facebook lapen WhatsApp haihui along ahok kali alam ketok thapthedetji aphan kachiningri ta pado ponthu. Non malomso apor aphan dinner pharman birta mungtron pon-ik sinang. Arbi, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhena mo pi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District pen Hojai District kacheleng atovarpi chojor chola gari motor kacheleng lapen school college pen anparta medical lapen ason ason asai sitame lang kethe pen kesung nang rengtilo. Kacheleng atovar anta aroi lang kiliver asonsi non tovarpi bithe along ta li jamlo. Adunthu pherangke kahumri dam ahut kopili alang kethe pen hem rit lapen school ahem anta Mugasong arong ahavar lang inglum-et si dolo. Lapen hem lang kanglum ajok Mugasong atovarpi alongsi boha kedo adim chesalam pon nanglo. Anparta school ahem anta lang kanglum saidelo. বানপানী আহ, ৰাতিপুৱা 7টা বাজিতে এনেকা ঢৌ মাৰি পৰা আহি উঠিছে নহয়। তাৰপিছত? আমিতো ওলাব সময় নাই, ধানো ওলাব সময় পোৱা নাই। যেন তেন, 11 বস্তাটো ওলালো, দুই বস্তাটো পানীতে আছে। তাৰপিছত? এনেকা, অ। আজি? আৰু এতিয়া ভাঙিলে যে চাংটো, অ। চাং সৰুকৈ আছিলে। এতিয়া আমি হেৰি কৰিছো। তাৰপিছতে? এতিয়াতো বৰ্তমান এতিয়া কি কৰিম, ঘৰটো এনেকা দেখা পালে আপোনালোকতো। Kangthilangso alam pen Karbi Anglong pen angtan kacharli dam atum fourth semester asatlang apor ahutsi kahuri sai ajok kaphere katherik kedo ajoine ongdung atum ke hem chevang-etlo. Laso asatlang along ketokdun longle atum pen an do pusi KSA Hamren Head Branch amaiphu Prosanto Ingti pen pherangke atum aphan than pachini. Lasi lahai asatlang ketokdun longledet kacharli a-osomar atum aphan puthot satlang tokthu longnangji pura KSA Hamren Head Branch ahin pen Education Minister aphan panongsi ipak pin puralo West Karbi Anglong a-DC Debojyoti Hazarika arideng Vosik niphai 14 arni kepajir pon pado. Kangthilangso alam pen apot social media along Karbi Anglong mate Inglong aso aphan kachingkrin pen danglok junodak alam kebok lapen kether kedo ajoine ongdung atum satlang dokok aphi ta chibi tekang koksi methang ahem chevang-etlo. Laso ajok ajahak atum fourth semester asatlang ke tokdun long vangvedetlo. Lasi lahai atum aphan jat pen sitame satlang patokthu longvek nangji pura KSA pen kachiningri pon pado. Karbi Prime Time birta abang lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.